Христово Рождество сице бе. Обручение бо бывши матери Его Марии Иосифови, прежде даже не снитися има, обретеся имущи во чреве от Духа Свята. Иосиф же, муж ея, праведен сы и не хотя ея обличити, восхоте тай пустити ю. Сия же ему помыслившу, се ангел Господень во сне явися ему, глаголя: Иосифе, сыне Давидов, не убойся прияти Мария жены твоея, родшия бо ся в ней от Духае Свята. Родит же сына, и наречеши имя ему Иисус, той бо спасет люди своя от грех их. Сие же все бысть, да сбудется реченное от Господа пророком глаголющим: Се дева во чреве приимет и родит сына, и нарекут имя ему Еммануил, еже и сказаемо: С нами Бог. Востав же Иосиф от сна, сотвори, якоже повелел ему ангел Господень, и прият жену свою, и не знаяше ея, дондеже роди сына своего, первенца, и нарече имя ему Иисус.